Rafuza sa rafunja. La vidéo est sponsorisée par Orange Madagascar. Soirée Ode. Karibu. Mbala tsara Rafuza. Ino? Rafuza sa rafunja. Mbole zati nkek gendarme no, ano mipungosa le sada. Zati mila borbor kun karano yu. Za ko nandeha agnatsika aminazy fo e. Mandiananya no vlang, zati mila ul karano, mipungosa. Hazana mbola izy fo izy. Malafo. Mbola jiaby ny tao io. Azafady na we. Mtangana na ko. Mtangana no. Azafady na we. Azafady. Ano mtangana no. Hello. Karibu ntangana no. Karibu. Warda. Warda. Miss Vayin kuna tike. Azafady. Warda. Ravnat kuna viwe. Karibu Ravnat. Warda. Oui, maman. Vinansa viwe. Ya Ravnat. Karibu Ravnat. Mtamseza no Ravnat. Kabar Ravnat ko. Tsisy kabaro e. Andeha mangana roaty sady andeha agnatsika raha amizany kanao koa za. Então ela boa izy Warda. Ela boa karaha jery karaha. Rafuzy. Ke ino vaovaorango ele? Tsisy e, hitanao vadibadiky fo ato. Ia. Ben zaza rafuzina zegny. Mety ziny Merci, tsy magnino. Merci. Warda. Fa ela manaro miaka. Afana sem com cara Tsy nivolananao izy taminaka ela jiaby iny. mas chato. Za tsy olo sarotra atao e. Mas te Ravnat. Merci Rafuzy, milamy izy ty e. Ia. Za malama tsara zegny vinantoko. Ano la famille Njove? Za, mamako anabavin'ny Bekasy-Panambola. Sambavony? Ia. Ia. Ndongala misha Ravnat zanako. Ia. Pari Rosine. Mamangia matiny. Ato zay hety. Niany koa ny gateko ny. Mas Navatra rafuzina zegny. Merci. Za makarakara vinato. Astomina Ravnat. Zegny Warda misy ajely. Ka fa nahita olo nakatia tegna nagnantogny ray aman-dreny karaha io ajaby zay. Outra mão fazer aquele fancatia. Esse telefone na cadeira não é? Oui, patron. Vola mesmo é que os alex mapa vidinho pecinha. Que cara agora matou com vola ti. Van juiz angatskis. Zatsilab. Ok. Azmy le tsy Rafuza fa mety tsy ho laniko raha ty e. Za io ndeha agnatsiky vola amin'ny patron nakagny vetivety fo fa donc za kompody e. Mandalo zany za. É massagem. Rano ty, rano andesiko ty. Ndala e. Andiany. Ela tsy mantsara. Miasa ia ma lehilahy. Izy io kapagnano mécanicien mivadika reo. Mécanicien? Tsisy raha ilaiko izy. Za tsy mila olo karaha igny. Lehilahy tsy manjary karaha igny ataoko iny mécanicien. Zanako anao mandinia za hitretra olo antegna doso jalintsika ziny. Nefa nosiko jaly. Za tsy manary lehilahy mijaly karaha igny. Tsy zay fagnirenana aminao. Mécanicien. Ataoko iny mécanicien. Tsisy raha ilaiko izy. Tsy tomobilela aminaka andamboary. Za tsy mila olo karaha igny. Ialanao olo karaha igny fa za tsy mila olo karaha igny Warda. Mbala za manamboara aminao. Anao koa mbala tiagnany mama za tsy mila naleka fatifatiny lehilahy karaha igny. Mazava. Bon plan B2000. Azahoanao appel 2 heures de temps, mandeha amin'ny Orange. Na 11 minutes d'appel, mandeha amin'ny opérateur AFA. Azahoanao 50 mégaoctets d'internet. Azahoanao 20 SMS, mandeha amin'ny Orange. Et 10 SMS, mandeha amin'ny opérateur AFA. 2000 ariary fa fa mahazo zegny. Durée nazy 3 jours. Fa amin'ny Orange Money fo ahafahanao mividy izy. Soit anao mampiasa code dièse 144 dièse, soit anao mampiasa application Orange Money Afrique.